Autoridade Bobonaro husu atu harii Sentru Formasaun Jornalizmu iha Balibó. Iha ámbitu selebrasaun trajédia Balibó 5 ba dala 50, no loron liberdade imprensa ba dala 30 iha Balibó, inaugura mós Rádiu Komunidade Balibó 5, hodi fó omenajen ba jornalista na'in-lima ne'ebé mate iha Balibó. Iha serimónia lansamentu ne'e, Prezidente Autoridade Bobonaro husu governu atu harii Sentru Formasaun Jornalizmu iha Balibó, nu'udar omenajen ba jornalista estranjeiru na'in-lima ne'ebé sakrifika sira-nia an iha prosesu liberdade povu Timor-Leste nian. Oportunidade ne'e mós, ha'u reprezenta Prezidente Autoridade, husu ba Sua Exelénsia karik mós bele iha ne'e tau fatin ida ba Sentru Formasaun ba Jornalista. Sentru Formasaun ba Jornalista, para bele istória ida jornalista na'in-lima ne'ebé mak iha ne'e ne'e, nia sei kontinuasaun. Jornalista iha Timor tomak ne'e sei bele mai konsentra tuir formasaun ne'e. Ida-ne'e mak ami proposta ikus, ha'u espera katak tempu sei badak, tempu sei naruk, nonu governu konstituisaun sei iha últimu tinan ikus sei realiza. Hatán ba pedidu ne'e, Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, Expedito Dias Ximenes hatete, governu sei diskute ho Konsellu Imprensa hodi haree ba pedidu ne'e. Ne'ebé ha'u hanoin atu responde de'it ba Prezidente Autoridade nia sujestaun ohin, katak se bele iha sentru jornalizmu ida iha Balibó, atu bele relembra, ba omenajen ba ita-nia jornalista na'in-lima ne'e, ami sei hato'o ne'e ba iha Konsellu Ministrus, ba ita haree took, maibé iha forsa maka'as liu atu bele deside oinsá mak formasaun ba jornalista sira-ne'e, governu durante ne'e servisu hamutuk ho Konsellu de Imprensa. Ne'ebé Konsellu de Imprensa ami sei diskute took oinsá formatu ida ne'ebé di'ak liu atu sentru formasaun jornalista ne'e, hanesan nasionál nian, maibé harii iha Balibó. Tanba agora iha Dili mós iha sentru formasaun jornalista barak. Maibé se ita bele ko'alia, ami bele diskute took Konsellu de Imprensa, to'o tempu ruma ita bele harii, atu bele fó omenajen ba ita-nia jornalista sira ne'ebé fó duni sira-nia sakrifísiu ba ita-nia libertasaun nasionál. Jornalista na'in-lima ne'ebé mate iha Balibó 5 iha tinan 1975 mak hanesan Greg Shackleton, Tony Stewart, Gary Cunningham, Malcolm Rennie no Brian Peters. Ekipa kobertura, GMN.